Azul, akka tettwalim dakini yiwen, amek ara s-nsemmi, adlis, akka, adlis Lwerda Ssuda, meḥsub tajeǧǧigt taberkant, i tura Lilia Imouda. Voilà, atta zdat-neɣ, ad tt-id-nesteqsi. Azul a Lilia, amek, ça va? Azul fell-ak a Nassim, ça va, alḥemdulillah, azul fell-ak, amek telliḍ? A Nassim, nekk ass-agi l'exposition yid-neɣ. Wa merḥba yes-k imi telliḍ yid-neɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini xedmeɣ-d adlis isem-is Lwerda Ssawda. D tamezwarut, d adlis amezwaru. Adlis-iw amezwaru. Tagi l'édition tis snat, xaṭer l'édition tamezwarut tekfa. Voilà. Tagi l'édition, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu-tt, est-ce que d taqsiṭ neɣ? La poésie. C'est de la poésie. Amek akken qqaren-as s taɛrabt lxawaṭir akked isefra. Oui. D ayen i d-xedmeɣ. Aṭas i d-iqqaren ɣef acu, ccɣel asteqsi-agi, aṭas ɣef acu, ccɣel semmaɣ Lwerda Ssawda. Nekk ɣur-i ccɣel s taɛrabt i tturiɣ, neɣ s taɛrabt, s taɛrabt, ɣef acu ccɣel i d-qqaren ccɣel d tajeǧǧigt taberkant. Oui. Asteqsi-agi ad répondre ccɣel ɣur-s, parce que pour moi, ɣur-i طبعا حاجة ccɣel ḥaǧa n ddunit, ayen i nettɛici yakk. Bien sûr, nekkni nḥemmel akk Lwerda, bac nwit lkerhen, évidemment. Oui. Mais ma yella ḥaǧa berken, ayen i yettɛeddin fell-aneɣ. Ḥaǧa n leḥzen, ḥaǧa iqerḥen, ḥaǧa n lmut, beɛd ccer. Ccɣel nekkni nettwali akk ddunit-nneɣ taberkant. Ccɣel nessen akk, nessen les jeunes akk. Mazal-aneɣ ccɣel di lwerd, mais bṣeḥ ttɛeddin fell-aneɣ lecɣal, nettmenni des fois nettmenni am akken, ncallah, nemmut, ncallah, ur d-ittɛeddi lecɣal-agi fell-aneɣ. Voilà, nekk d annect-agi ccɣel i d-xedmeɣ. Ayen i yettɛeddin fell-aneɣ, nekkni mliḥ, mliḥ, par rapport nekkni ɣef les jeunes. Parce que la majorité, nekkni qqaren-aɣ ccɣel les jeunes-agi nneɣ tura, ḍerrun ma i wacemma. Bɣiɣ ad d-sbaneɣ d akken ttɛeddi aṭas, aṭas n lecɣal fell-aneɣ. Xas akken mecṭuḥit, mais nekkni ccɣel nsufri. Des fois, tzemreḍ ad tafeḍ ameqqran, ayen akken yesɛedda umeqqran i nesɛedda nekkni. D annect-agi bɣiɣ ad d-sfehmeɣ, kif ad ṣṣuṣya, d akken imeqqranen-agi-nneɣ, ccɣel ur ɣ-ttlumun ara ɣef wayen i nesɛedda. Nezmer nekkni nsufri daxel, ur d-nesbanay ara kan. Yerda yettaḍsa, yerda yettaḍsa, iḥ ar daxel-is yettru. Mačči d iman-is, mačči d iman-is ccɣel. C'est de la philosophie, tagi, lfelsafa. Voilà, d annect-nni. D lfelsafa, meɛna d tamedyazt. D annect-nni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Mais diɣen ma yekcem lfelsafa, lḥaǧa taberkant. Neqqar kan nettarra leḥwayeǧ n diri akkit, nettarra-tt ɣef taberkant, taqsiṭ taberkant, et cetera. Mais est-ce que i lḥaqiqa tiswiɛin, tawerḍet taberkant yezmer lḥal d tin i d lɛali? D annect-nni, ccɣel ça dépend yerda amek ay iẓer ccɣel ddunit-is, amek i yettɛici netta. D annect-nni ccɣel ad d-iniɣ ccɣel noir, ccɣel ḥaǧa taberkant. Nekkni nḥemmel akk leḥwayeǧ akk noir, par exemple, am chocolat, am akk. Mais nekkni, des fois, la kra yerda kerhen iberkanen. Nekk amek i s-neqqar, ma fa tḥemmleḍ lḥaǧa berken, am chocolat tḥemmleḍ ad teččeḍ lḥaǧa berken, ilaq ad tḥemmleḍ même bab-is. Tu es pas obligé ccɣel ad tḥemmleḍ lḥaǧa-agi même bab-is. Ifka-yaɣ-d akk Ṛebbi akk kif kif-aneɣ. D annect-nni bɣiɣ ccɣel ad ṣṣuṣya nekk. D awal lɛali. Tanemmirt-im. Mais menɣir akka les ventes dédicaces, anda yezmer ad tt-yaf takinit? Tura taktabt-agi ccɣel di la bibliothèque, ccɣel kfat-iyi, imi tqaɛ tagi deuxième édition tt-id-xedmeɣ. Ccɣel tikkelt-agi mois de juillet-agi i d-teffeɣ. I d-teffeɣ. Mazal tewwiḍ ara les librairies? Mazal ad ccɣel, ugad i d-sawin, mazal ad ten-awiɣ. Ba, tanemmirt-im a Lilia, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal kra. Bɣiɣ ad d-iniɣ, alḥemdullah, rapport ccɣel i ɛawnen-aɣ deg wannect-agi. Bɣiɣ ad s-iniɣ i imawlan-iw aṭas n ṣṣeḥḥa, nihni ccɣel i d-mezwan, nihni tikni qqaren i yifussan ccɣel i d-kniɣ akk ccɣel-agi. Et la famille, bien sûr, ama d xwal, ama d yemmum, wigad i ḥemmleɣ, bien sûr. Tanemmirt-im. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir.